kõigile. Mul oli väga hea meel kuulda eelnevaid ettekandeid, mis tegelikult, ma ei tea, kuidas Excellent selle pani kokku, aga sillutas teed minu ettekandele tegelikult. Tänane ettekande teema ongi siis arvete tegelik hinnasilt. Me ei räägi sellest, mis on seal arvereal, mis number on seal, vaid me räägime sellest, mis hind kujuneb enne, kui ta jõuab raamatupidajani, raamatupidaja käes ja mis juhtub pärast. Ja kõige selle seonduna on siis, kuhu kulub raamatupidaja aeg. Aeg on meil siin kulla väärtusega selline valuuta lisaks andmetele. Ja siis täna vaatamegi läbi lõiget sinna. Enne kui me siis lähme päris andmete juurde, siis ma teen väikse sissepõike enda maailma. Ametlikult olen siis Fiteki müügi- ja tootejuht, aga mitteametlikult siis digimaailmas, ennast uputanud digimaailma umbes 10 aastat. Ja lisaks on siis AI teema, mis viimaste aastate jooksul on saanud eriti populaarseks, seal on väga palju huvitavaid lahendusi, kuhu veel ennast ära uputada. Sisemiselt võib-olla Fitekis on mind kutsutud automaatika kuningannaks. Kõik, kus on võimalust automatiseerida, ma selle nii-öelda kinda võtan ja sealt edasi lähen, võimalusi on. Ja mis on mind alati drive'inud, on ka siis kliendikesksus, sest kliendid ütlevad tegelikult väga palju meile ette, mida oleks vaja teha, mida saaks paremini teha. Ja kõik see lahenduste leidmine, kui, ma ei tea, klient helistab mulle, kuule, mul on selline asi, kuidas ma saaksin Fitekis selle parem teha. Mul nagu mingid karbid lähevad peas lahti, midagi peab alati saama teha. Ja võib-olla siis tänaseks on see toonud mind ka siia lavale, sellepärast, tegime raamatupidajate seas uuringu, kuhu kulub nende aeg. Ja siinkohal siis ongi võib-olla paslik viidata eelmisele aastale, kus siis Mait Sooaru oli siin samal laval ja näitas USAs tehtud uuringut, kus on siis ka tegelikult väga ilusti näha, et suur osakaal raamatupidaja ajast läheb ikkagi ostuarvetega tegelemise peale. Ja seal on veel pangatoimingud on niisugune suurem lõik ja müügiarveid ka, juhul kui siis tõesti klient seda ise ei tee. Aga teine pool, mis peale selle seemne idanema panemist liikus edasi meil Fitek enda tarkvara, ta on küll, võiks öelda, et parim tarkvara täna turul, aga parima teeb ka selle, et me pidevalt arendame ja tahame seda paremaks teha. Ja sealt oligi siis see suund, et kuhu poole liikuda, mis osas teha siis lahendust paremaks. Ja siis mõeldud tehtud, saatsime uuringu siis peategelastele endale ehk raamatupidajad, finantsjuhid, finantsinimesed, kõik, kes siis tegelevad mingil määral arvete menetlusega. Ja vastuseid saime 350. Me olime ise nii üllatunud, osad ütlesid, et 100 vastust tuleb. Ma ütlesin, ei tuleb rohkem, see on oluline. Ja tegelikult oligi 350 vastajat. Vastajate seas oli nii avaliku kui ka erasektori raamatupidajaid, mikroettevõtetest kuni suurte korporatsioonidega, et kõik leidsid selle aja, mis meie uuringu jaoks, mis oli tegelikult üsna põhjalik. Ja siinkohal ma tean, et siin saalis on ka neid, kes vastasid selle uuringule, et minu suurimad tänud teile, sellepärast, et me saime siit väga palju ägedat sisendit. Aga lähme siis avame selle tordilõigu või pitsalõigu, et kuhu siis kaob raamatupidaja aeg. Kui me siin
vaatame, siis see tervikuna on siis raamatupidaja tööaeg, on ta siis, võib siis öelda kuu aja lõikes. Ja suurimad ajavargad on sarnaselt siis selle USA uuringule jällegi ostuarvete töötlemine. Lisaks siis on panga- ja kontotehingud, mis on siis maksete ülespanemine, tehingute tegemine, suunamine. Ja lisaks on siis 9,5% on ka müügiarvete tegemine. Ja sealt läheb ka siis natuke sinna panga alla, sellepärast et sa pead raamatupidajana siis kontrollima laekumisi. Ja kui me need 3 kokku liidame, siis on 40% raamatupidaja ajast, mis on palju, seda on palju, sellepärast et, ma loen nüüd seda laserit näidata, see väiksem pool siin 4,1 ja 6,4. Mis te arvate, mis see on raamatupidaja ajast? 4,1 on see, mida raamatupidaja saab panustada nagu efektiivsemaks tööks, anda sisendit arendustele, kõik see, et see 40% tehtavad tegevused, et neid oleks vähem. Et seda on kahetsusväärselt vähe, see tort võiks olla teistpidi lõikudega, et raamatupidaja, olles siis oma valdkonna spetsialist, saab ja tal on rohkem aega panustada siis arendustesse ja sinna sisendi andmisesse. Ja 6,4% on jällegi, mis võiks olla ühe spetsialisti, kõrgelt haritud inimese suurem skoop, on siis juhtkonna või klientide nõustamine, kuidas teha asju paremini. Aga paraku kulub suur osa tema ajast sellise rutiinsele tööle. Nii, lähme siis edasi, avame siis selle esimese suurima tordilõigu ja mis siis see ostuarvete menetlus seespoolt, milline ta välja näeb, mis need koostisosad on. Jällegi andmete sisestamine, 3,2 minutit. Olgu mainitud ka, et kui ettevõttel oli suurim osakaal e-arveid, siis andmete sisestamine oli tublisti väiksem. Kui oli rohkem PDF-e kui e-arveid, siis oli see andmete sisestamise osa isegi suurem kui 3,2 minutit. Et see võit tuleb e-arvete puhul. Lisaks siis parandused, suhtlused tarnijaga, 2,8 minutit. Jällegi saaks vähendada, kui oleks e-arveid. Seal võib olla puudulik digitaliseerimine, et PDF-i tuvastus ei ole ka alati nii ideaalne, kui ta võiks olla. 2,4 minutit. Kulu- ja kontokoodide määramine. See on jällegi see koht, et kus tuleks automaatika appi. Mida rohkem on e-arveid, seda laiemad võimalused on automaatikaks. Et kes e-arve sisse on vaadanud rohkem kui PDF-pilti, siis see metainfo, mis seal sees on, see on kuld. Seda saab kasutada enda kasuks tegelikult ja ma väga tahaks, et paljud hakkaksid seda rohkem kasutama. Ja siis väiksemad asjad, arvete vastuvõtt, kontroll, vastavuse kontroll, ehk siis kas lepingud, tellimused, kas see arve on sellega selles vaates korrektne ja siis sellised väiksemad muud etapid. Kokku on siis peaaegu 13 minutit ühe arve kohta. Et see on väga-väga palju, et mõni ütleb, et ei, et minul küll ei lähe arvete peale nii palju. Mul oli üks raamatupidaja, kes mulle helistas, et ma ei ole sellele nagu nii detailselt mõelnudki, aga ma huvi pärast võtsin aega, et kui palju. Need etapid, need ei tule kohe, et see ei ole raamatu üks töövoog, et vahepeal ta läheb sinna kinnitusele, siis tuleb tagasi, võib-olla keegi teeb järelpärimise, aga see 13 minutit on see nii-öelda aktiivne tööaeg, mis raamatupidajal võib kuluda. Okei, jätame nüüd raamatupidaja kõrvale, et raamatupidaja teeb enda 13 minutit tööd ära, et kuhu siis veel ostuarvetega aeg kulub. Et suurimad kitsaskohad ongi siis ostuarvete menetluses ka, et raamatupidaja teeb seal oma toimingud, võtab arved vastu, paneb kulukohad külge, võib-olla ei pane, võib-olla ootab nende kohta selgitusi.
siis suunab kinnitusringile, võib-olla see läheb automaatselt kinnitusringile, aga miks see arve siis peatub seal vahepeal, on vastajate sõnul siis ikkagi, et on siis 66% ootab ta kellegi kinnituse taga. Ja mis seal kinnituse taga on? Noh, oleme sellised optimistlikud, ütleme, et see ei ole nagu niivõrd inimene, et inimene ei ole paha, et ta ei taha pahatahtlikult mitte seda kinnitust panna. Aga tegelikult seal on ikkagi see inimfaktor, et tal puudub vajaminev info. Tal puudub info, kuidas see näiteks oli eelneval kuul kontern, mis kulus on, kas seal on mingid lisadokumendid puudu, millega siis see kinnitaja, tal oleks see teadmus, millega see info panna. Võib-olla peab minema füüsiliselt kõrvaltuppa kellegi käest küsima seda. Et see on see, mis kõik selle toppamise põhjustab. Ja lisaks on ka, inimene on teadupärast mugav, et ta tahab ju, inimesed on liikvel, ta ei ole kogu aeg arvuti taga, et FITECis näiteks me olemegi teinud, ütleme, et see on nagu meil hellitavalt on siis nagu juhtide funktsioon on siis see, et nad saavad igal ajal kinnitada mobiiliäpis, on nad koosolekul, on nad kuskil liikumas, lähevad kuskile õhtusöögile, mis iganes, neil on igal ajal kättesaadav arved, mis on neile suunatud, neile tulevad teavitused, ta saab tutvuda selle algdokumendiga, PDF-iga, ta näeb, kas raamatupidaja on sinna mingit täiendavat infot pannud. Kas seal on, ma ei tea, kulukohad, mis lisadokumendid, võib-olla on mingi akt seal küljes, et kõik see info on talle kättesaadav ka liikvel olles. Lisaks siis ka siin suurem tükike on siis puudulikud või vigased arved. See on siis ka nii kinnitaja töölauatöö, kui ta on ka siis raamatupidajale. Ehk siis keegi peab ajama seda taga, nad ei saa otse tagasi saata siis näiteks tarnijale, et on vigane arve, palun saada mulle uus. Või on siis on seal mingi oluline info puudu, mis aitaks selle arve kinnitada. Et tänasel hetkel on integratsioonid, mis aitavad jällegi seda lõtku nagu vähendada. Lisaks on siis vastavuse kontroll, mida ka ikkagi väga paljud teevad, on siis, kas siis see arve vastab esitatud varasemale ostutellimusele, kas see arve vastab lepingule, kas see arve on üldse tõene, et elades pettuste ajastul, siis tegelikult võivad sulle väga paljud arved saata, aga kas see tarnija, kes on selle arvel, kas see pangakonto, mis on selle arvel, on see üldse korrektne? Ja jällegi tänaseks on tehtud süsteemid, mis toetavad seda, et sa saaksid seda enda protsessi, et sa ei peaks kogu aeg otsima ja tegema seda detektiivi tööd. Nii, lähme nüüd siis järgmise tordilõigu kallale. On müügiarved, nagu siin eelnevalt mainitud, siis tegelikult väga paljud kliendid teevad ise müügiarveid. Ja vastanute seas oli ka umbes 50% vastanutest raamatupidajast või finantsinimestest ütlesid, et nemad tegelevad sellega. Muidu oli see protsess väljaspoolt. Aga siiski, kui raamatupidaja sellega tegeleb, siis on see üks suurimaid ajakulutajaid. Et jällegi, mis sealt võtab siis? Andmete kogumine süsteemidest. On seal kuskil tehti mingi müügisüsteem, seal on üks info, see ei ole integreeritud raamatupidamistarkvaraga. Raamatupidaja siis peab müügimehelt küsima või kuskilt kolmandast kohast või saadetakse talle mingi Excel mingi müükide kohta, mis ta peab sisse tõmbama. Et kogu selline protsess võtab aega. Ja lisaks võivad tulla siis mingi integratsioon on loodud, aga puudulik on siis vigade parandamine, mis jällegi on siis raamatupidaja töölaual, sest tema tahab ju korrektse arve välja saata. Ja lisaks siis selline tavaline arve koostamine, paned sinna kuluread, lepingud, hinnainfokontroll, tahab ka jälle selline detektiivi osa ja seejärel siis viimased etapid on siis laekumiste jälgimine, et nii-öelda siis see tavapärane osa.
Ja tegelikult me küsisime vastanute seast ka, et mis on see suurim kliendisegment, kellele te edastate arveid ja mis kanalid. Ja vastanute seas oli tegelikult B2B suund oli väga suur, et oli 61% vastajaid ütlesid, et see on nende suurim kliendisegment, kellele nad edastavad. Kuhu võiks olla väga lihtne täna e-arvet saata, et väga paljud on ennast äriregistris ära registreerinud, olen e-arve vastuvõtja, palun saada mulle e-arve. Ei, seal kroonib. 65% B2B e-arvetest saadetakse siis PDF-ina. Et see on tohutu raiskamine nii sellele, kes seda müügiarvet koostab, kui ka teisipidi, kes selle vastu võtab teiselt poolt. Ja jällegi kogu seda protsessi saaks mõlemalt poolt oleks sul ajavõit. Nii, minnes siis järgmise teema juurde, mida me ka olime uudishimulikult teada saadma, et kuidas täna vastajatel läheb, et kui suur on nende automatiseerituse tase ja kas see on ka mingi kasu neile toonud. Tuli tegelikult joonistus väga hästi siit välja selline info, et kellel oli e-arvete osakaal siis suurem 81–100%, on siis võimalik rohkem automatiseerida. Et kui mõelda siin avaliku sektori peale, siis neil on kohustuslik peaasjalikult see e-arvete vastuvõtmine ja see loob neile eelise, et nad saavad automatiseerida. Kui nüüd võtta siia kõrvale see erasektor, siis nende seast oli 33%, kes ütlesid, et neil on e-arved väga suures osakaalus. Ja nad said ka öelda, et neil on 48% automatiseeritud, mis jällegi annab selle eelise. Ja tagasisidena, et kui palju siis vastaja ise tunnetab seda, et kui palju siis on see võit, siis 46% vastanutest ütles, et nende käsitöö on vähenenud 50%. Aga lähme siis numbrite juurde. Et siin on hinnasildid. Kui me võtame nüüd selle ostuarve, ühe ostuarve peale kulub 12,9, teeme 13 minutit. Keskmist aktiivset tööaega. Igaüks võib ise arvutada, kui palju on neil ostuarveid kuus. No, võtame 100 umbes. See on siis 129 minutit. Et seda on väga palju, aga mida on veel palju, on siis ostuarve kulu ühe arve kohta. Ja kuidas see arvutus on siin tehtud? Me võtsime aluseks raamatupidaja keskmise tunni tasu, 25 eurot. Ma palun vabandust, kui ma kellelegi liiga teen, aga selline hea number, millega arvutada. Et kui raamatupidaja tund maksab 25 eurot ja ta saadab ühe müügiarve ostuarve välja, siis see kulu on 5 eurot ja 38 senti. Kui me võtame siit maha näiteks, et ta võtaks ainuüksi ka vastu e-arvet, siis ta suudaks seda aega 3 minutit ja 3,2 minutit vähendada. Et jällegi juba saaks 1/4 võrra seda vähemaks. Et see on võib-olla see mõte, mis tasuks siin kaasa võtta, kui keegi ütleb, et ma ei taha võtta ostuarveid vastu, et nii kallis, et need teenusepakkujad tahavad seal 10, 20, 30, 40 senti. Aga su raamatupidaja, kes võiks tegeleda hoopis mingite väärtust loovamate asjadega, siin on tema ostuarve hind. Teine pool on siis see müügiarve, mille peale kulub siis 17,3 ja seal saaks ka erinevate integratsioonide ja automaatikaga tõmmata seda aega poole vähemaks. Ja poole vähemaks ka selle müügiarve kulu. Et müügiarve puhul on ka muidugi see, et müügiarvel on seal alati väike selline number peal, mida sina ootad sealt tagasi. Et kui tasuks võib-olla mõelda, et mis on see arverida või see summa, millega te ise arvet välja saadate. Et kui on 10 eurot, siis võib-olla mõtled, kas üldse tasub seda välja saata.
Et võib-olla, kui on 1000 eurot, võib-olla siis on jah. Et aga seda saaks tublisti vähemaks. Mis siis teha? Et tegelikult uuringu lõpus oli ka see, et saime vastajatele, et kirjuta üks asi, mis sa tahaksid, mis muudaks sul kõik asjad paremaks. Ja väga paljud vastasid seda. Raamatupidajad nad tahavad e-arveid, nad tahavad, et need muutuks kohustuslikuks. Aga siinkohal on suuremad jõud. Me kõike ei saa muuta, aga me saame muuta iseennast. Ehk siis võtta vastu e-arveid. Saata e-arveid, nõuda, et me nüüd hakkame saatma neid e-arveid. Samamoodi saab nõuda, et tarnija saadaks sulle e-arvet, sest ma ei taha seda 5 eurot kulutada selle arve peale. Ma lihtsalt ei taha. Kui need madalad viljad, mis täna on nii kättesaadavad, ära teha, siis tasuks korraks võtta aeg, süveneda võib-olla protsessidesse, tükeldada need lahti ja vaadata, kus sealt saaks automatiseerida. Sest neid võimalusi tänapäeva tarkvarad pakuvad, kõik arendavad edasi, et lahendused on. Ja võib-olla siit väike üleskutse, et kui ei tea, kust alustada, siis tulge julgelt meie juurde, seal ukse kõrval oleme, et leiame lahendused. Ja võib-olla nii palju ka, et see tänane esitlus oli siuke põgus vaade sellele uuringule, et meil on rikkalikum materjal tegelikult olemas, mida me tahaksime jagada väga suurema kuulajaskonnaga. Et kui soovite seda uuringut saada, siis jällegi tulge sinna boksi, paneme kirja ja saadame siis teile selle uuringu detailse ülevaate. Aitäh! Kristi! Ja suur tänu sulle, hakkame kohe menetlema küsimusi, mis on tulnud hoogsalt ja palju. Ja üks ka laike saanud küsimus ehk upvotitud küsimus. Miks valida e-arve, kui on võimalik kasutada AI lahendust andmete sisestamisel või näiteks Costpocketi lahendust, et PDF arve meilist otse raamatupidamisse? Põmm. PDF on ka kunagi olnud XML, mis on e-arve. Et sa võid seda AI-d seal kasutada, aga tegelikult ei ole nii täpne. Masin loetav arve on seal andmeväljal täpselt sellele andmeväljale. Kas OCR või see digituvastus tarkvara, AI nimetame seda, on ta nii täpne või sa pead ikkagi seal korrigeerima kogu aeg, et seal tekib siuke aga koht. Mis sulle ikkagi tundub, et mis need peamised takistused on, miks ettevõtted ei ole ostuarvete töötlemist automatiseerinud või siis e-arvetele üle läinud? Et lõppkokkuvõttes, kui need numbrid, mis sa näitavad, ütlevad, et tegelikult peaks tegema, aga me ei tee. Et kas see, ja siin teine küsimus ka juurde, et kas see on kuidagi ainult, on see mingi Eesti eripära või on see universaalne probleem siin nagu meie jaoks mõistetavas loogilises Euroopa majandusruumis? No, võin öelda, et Euroopa liigub sinna poole, et mandaadid järjest tulevad. Aga Eesti on seda teed käinud ammu, tegelikult riik on käib ju ammu seda teed. Miks ettevõtjad ei tee? Nad võib-olla pole nii väga süvenenud nendesse numbritesse ja võin ka öelda, et tegelikult me otsisime selliseid uuringuid, mis on varem tehtud selle kohta ja me ei leidnud. Et me tegime midagi ainukordset või üle pika aja midagi detailselt. Et võib-olla need numbrid nüüd muudavad seda arvamust, miks võtta ostuarveid. Järgmine küsimus nendib ka, et avalikus sektoris on ju probleem sisuliselt lahendatud, eks ju, et seal on see, ma ei tea, kas ta on nõudena, ilmselt ikkagi on kuskil seadustasandil või mingi määrustasandil kuskil nõudena kirjas ja see ongi võib-olla see, miks siis erasektor, kuna sellist reeglit, ettekirjutatud reeglit ei ole ja ei tule ka tõenäoliselt või ma ei tea. Üks päev tuleb. Üks päev tuleb arvad, jah, et siis see ongi see põhjus. Seda kommenteerida. No, ega siin ei ole ka võib-olla seda täpset kommentaari võimalik vaadata. Vaatan veel 340 vastajat. Mis oli teie jaoks kõige üllatavam leid? See on päris hea küsimus.
et mis läks nagu, mõningaid asju te tõenäoliselt tõesti eeldasite, eks ju, et ajakulu on suurem, eeldasite võib-olla mõne grupi osas, aga mis see, et kuhu aeg kulub, aga mis see kõige suurem üllatus su enda jaoks oli, Kristi? Ma arvan, et tihti on see, et veenda inimesi või kasutajaid muutma või automatiseerima protsessi, et jällegi see kliendi poolt peab ka tulema see sisend, et kuidas sealt teha, et mina võin igasuguseid asju automatiseerida ja näidata, kuidas teha enda vaatevinklist, aga tema poolt on vaja see oluline sisend saada ja siis, kui see tööle saab. Et võib-olla see julgus ja see korraks peatumine ja sealt edasi minna. Kas siin ei ole ka kuskil mingi, et see oli üllatus, eks ju, et sellist asja ei ole, aga et see ikkagi see meie kontrolli vajadus, sest et lõppude lõpuks meile tundub, et kui me ise vaatame, siis on asjad õiged. Ja isegi kui ma ise eksin, siis olen mina eksinud. Aga kui eksib mingi süsteem, et me tajume seda probleemi seal siis suuremana või kuidagi on see, ma ei tea, varjatum eksimine, ehkki inimese eksimus ka tavaliselt jääb ikkagi mõnda aega märkamata, et see eksimus olemus on. Jah, siin ongi see tendents, et eksida võivad kõik, süsteemid võivad ka eksida, aga ikkagi see inimeksimus on tihti suurem. Ja see, et keegi peab asju üle vaatama, kontrollima natukese, see jääb nagunii. Aga et vähendada seda, tänapäeval, ma ei tea, FitTechis on AI lahendus, et ta peegeldab sulle seda infot tagasi, ta lihtsustab oluliselt ja annab sulle selle ajavõidu. Et ma arvan, et jah, sinna poole võiks nagu see inimene mõelda, et kuidas ta saab lihtsamalt, et võiks ju olla mugav ja võtta seda möllutamise aega. Kas sul on enda kogemus mingi olemas ka, et kuidas seda üleminekuprotsessi juhtida? Et see ju ei sõltu ühe raamatupidaja või siis raamatupidamise otsusest, et see peaks olema mingi konsensuslikum tegu, et kuidas seda protsessi juhtida nii, et lõpuks see möllutamise aeg tekiks? Ma arvan, et seal ongi võtta siis, mis protsessi seal muuta, erineva tarkvara partneriga siis ühendust, ta kirjeldab selle protsessi lahti ja palun võtame kõik osapooled sinna, et oleks see selgus kõigile ja see võit kõigile väga selgelt välja kirjeldatud. Kristi, aitäh! Vaatan, küsimused on ammendatud, pilt on saanud selgeks. Suur tänu sulle ettekande ja nende vastuste eest ka. Aitäh! Ja, lahke aplaus ka veel siia lõppu.